Zainab, ek gelas faní añsé óri. Tuáñr gulam né ki, ere fúñsai, tuáñr fal kura asé né, tuáñr tuñí hok furai hó. Abá, tuñí añáre endilla beháya maiyafuwa biya gorai di né ki? Ibá zedin loi añár górot aiccé, añár cúk cánti to beggún giyé goi. Bas, salon nalan de diyan falo. Beça hamottú aiccé, óran ferecán óiye, ek gelas faní háibar fusár gorónot to mana nái. Raite raitbór fotó marer, fotó foóñsar, morot fuaindór loi hotá hoór. Aññí zodi fusár goillé, ki bole bái endilla foóñsar de. Alla bái zane endilla bái howá asé hoi no fari íbattún. Aññí fúñ dóitto sailé, aró ma bafor dómki de, bái endilla dómki de. Endilla né zindigi? Yíanolla biya gorai de na añáre. Ura ki hoós ura? Foli niki tui? Farati hoó, lake bab go bou cúndor faiyós. Fisal aiyó, tur nosib bála butár. Abá, tuáñr sugottún lalosor forda gán ki lofólo na? Tuáñr fuar mojburi gán ki buzíbolla kucíc goró na? Abá, ki hosúr accíl de Yasminottún? Ítara gorib de yíanolla niki? Babaye zedún thiañ maigge zedún tará di no fare de yían tará doóñr hosúr óiye de niki? Aññí yá buzí faijjí de. Tuñí udinna añáre biya goráite loi giyó de no? Fua besi hái de giyó de. Ismail! Yar age aññí fúinni de. Fua uggúa hóraf óile 5000 thiañ dua mage de. Endilla fuain Allar ttú honíkkare nodibólla. Aijja aññí dua magi de tuáñr nani baf. Honó fuaindóre nodibólla. Ismail! Toba, toba, toba. Ayub, juan fuaindór uore át tulós de tui. Ayub, foóila toré 5000 thiañye izzot goittó. Ehón toré dekíle beça maincé saf fela. Tor hálot endilla ói giyói de. Tui fua besi háiyos buli hoór to agagura zikká zarikká. Tor izzot de giyói de giyói, ó bái. Tor fuar izzot tán ekkán félai no dicce na. Beci golot gorór híyan no. Allaré lak lak cúkuriya. Añáre, añár fuaye cóiyi thaimor uore añáre suk kúli diyé de. Noóile aññí hailla kiyamotor maçót aññí Allar adde Allar Rosuloré keéngorí muk deháitam aññí. Ayub, foóila aññí tháijjilam de, añár futor bou bicí gorib buli tháijjilam. Mogor Allaye añáre eén cúndor cúndor, sañdor dóil cúndor cúndor nati ókkol diyé de, aññí añáttun aró tuáñgor ar honíkka nái de, héndilla añáttu dilor mazé aiyér. Ayub, tui dhárodde thiañ. Mogor aññí e bouwa zedin niki gór goláiyi, hédin lóti añár zindigi hondhillattú hondhilla óiye, tui nize bai zaiyóre saá goi añár hálot. Tui saá Ayub, Allar rahámote aijja añár góror mazé na añáttu foicár komzuri, na añáttu kúcir komzuri, añáttu hotó kúci nati futi loi bái góror mazé. Allah añáre keén rahámot goijjé, aññí de asé mani Allar cúkuriya gorí fúrai di no faijjum. Tui hoói faros né añáttu zer fua nai de yían, mogor añár bouwe añáre eddúr ador goijjé. Íbar bafor uggúa hé dur nogoittó fán laiggé añáttu. Mogor aññí ehón Allattú dua magidde, añár feçót uggúa héndilla maiyafua Allaye dibálla buli. Ayub, tui nohoór aic. Tui honó zer fuaindor kessú kimot nobuzós. Zer fuain hoóde híin, tuáñgor ók, gorif ók, bafmattú ekkurilla. Ossé zodi tor dóilla baf ókkole zodi e hotágan buzí faittó buli, aijja gorif maincór zer fuain ókkol górot boói tái tái hansa ba sul nofagitó. Ayub, aññí tuáñre ekkán las mocuwara di. Thiañ hoóde híin boóut kessú buli héen buijjós tui. Mogor thiañye hodún zagar mazé kessú gorí fare, boóut kessú zagar mazé kessú gorí nofaré. Tui buijjós buli aññí acá gorír ebarot. Allaré aññí arekbar cúkuriya gorír. Ayub, añár dóilla uggúa niroc bondaré Allaye añáre sóiyi rastar uore ainné. Tui bicí let gorí félaiyós Ayub. Hádiya hoói aró ze thiañgín maincóttu magi aró lo, iín hottór duniyar mazé laánot. Tui yó buzí farór, moré Allaye buzáiye dekáiye boóut kessú sóke deikkóm. Acá gorír tuáñra buzí farór buli. Thaim zaigar agottún hádiya hoói thiañ magon hottór boro laánot de yían. Ayub biyái zaigói. Biyái dehónne Ayube fuabár zindigigán hondilla borbad gorí félai de yían. Allaré házar házar cúkuriya. Añáre sóiyi thaimor uore Allaye añáre bála rastar mazé aní diyé de yían. Ismail. Aijja thiañ loi buli añár fuaure aññí ettó zulum goijjílam, ya Allah.